Kukaradhi wariya le baya la Mngu, kukaradhi wariya Mngu, kukaradhi waishele hufa yahaho, walipva ze mali zahangu, kukaradhi waishele ukana, eka hufariki dunia, ngodjo lembeziwa ho kaburini ho ne Mola, hata mpaka tsinikiwa ze haki zahangu. Kukaradhi waninka ze mali zahangu ba zila ndjahupva sha tsihupata. Uriya le baya la Mngu, waishele ye hufa yaho watowa ze mali zahangu. Hewe, hewe, eka tsifariki dunia, ngodjo ninka ze mali zahangu iho rendao. Hari ngawe na nvu, ngapvo ulo na nvu raha nawe. Ngapvo ulo na nvu raha nawe. Kuriya Mnyezi Mngu, kweshele hufa yaho, kweshele maudu yaho, waishele ukana ngodjo lembeziwa ho kaburini ho. Baisho bo uswali ze swala zo ntsanu. Baisho bo uge Mnyezi Mngu hata ntsudjuwa nihuswifiyedje. Sha eka kudja ninka ze mali zahangu, Mnyezi Mngu kana hundhulumu, ngodjo lembeziwa ho kaburini ho. Wakaya mndru mduhazi ikao, hakantsi haka uhadisi ndeye ne mwana hahe. Tsi hale waishiya pvo mwango warema. Ola mna imwana hadjuha hende habuwa mwango, hatsona mndru hapvezi handjiya ho ndani, pvwatsina ureya salamu, pvwatsina ukana hakaribisiwa. Hende hahimiliya mze wahe. Kukaradhi walipva ze mali zahangu, kukaradhi walipva ze mali zahangu ba zila hale. We fariki dunia ngodjo lembeziwa ho kaburini ho sha mi tsina uhusamihi. Kukaradhi walipva ze mali zahangu. Subira yahangu isa itumba mpaka. Tsina usubiri ho djumwa pvanu. Haina zo mbwa zidjiri ngazidjo udjiri pvanu, sha ntsina uruha pvanu, eka tsi mpaka huninka ze mali zahangu. Tsisa tsileme mwanawe. Ye mna idjana ola hadjiono naye. Ye mna idjana ola hataabiha ndrondro kabisa. He namna yawona mze wahahe yatakewa. He namna yawona mze wahahe yarongoziwa. Samahani, rantsi mze wahangu yavumwe. Ye ngu mwiyo ralinga, mendji rahana raliziwi 900. Hamwambiya ukana ngamhumbushiro heri. Handjiya hola fukoni hahe, habuwa pvanu pvanu pvwake mna ankiba wahe, habuwa ye kofro, haparisa, ngapvo raliziwi 27. Habaliya hadja hamnika hamwambiya ukana, inu mbapvi ya uhandisa ye malene ya mze wahangu. Ngamhumbushiro heri ukana tsi hale pvanu, heze baraka za Mnyezi Mngu ngamdjo hutimize ze mali zaho. Wola mbaba havibre, mbaba handiso lila, mbaba ngutaabiho ndrondro kabisa, mbaba ngweshele mwana ukana ngena mbahazi ya mafitsi, mbaba ngweshele mwana ukana ye mwana ngufono fuha, ili yahe mna riali, ha ukana ula nde mna riali yandzo yende yalole. Mbaba katsudjuwa ngedje, mbaba habwe hata wakali habwe hanyamba kwezi ho utukufu waho. Karadhi uredjeze mwana hangu emba mapesa heyo, ba ngena rumi yandzo yazirumiye. Hutaradji ho utukufu waho. Hasibabu nde Mola. Redjeze mwana hangu emba mna riali wo ba ngwandzo yende yalole. Wola mndru ola haharaya ba ukana ntsina humredjeza, ba haina usiku ngotsongo na baka leo maudu. Ndapvo nasubiri narenge ba pvinu, ntsina humredjeza. Wola mna idjana hende handjiya mbaba hahe, hambusu harumwa le daha hamwambiya ukana, bo mba, wo utukufu wahaho, wo muhimu bo wami dju rahana haina mali itsoka uyontsi. Ye mwenye unipve mba pvinu bo mbaba, ngudjo ninka mendji ya khairi rahana yanu, heze baraka zahe Mola. Wola mndru ola habale mna riali ola hende zahe. Hata ye ntswa pvili, ye mna idjana ola hende hazini, hasa hatimizi hazi. Halemewa ndrondro kabisa, katsuhisi wo ulemevu. Hakantsi ngutsongo ufikiri, ye mi uredjei ho dahoni, ye ze mali zinu ngamdjoka uzihundradje. Ya Allah, ngutsongo heshelea wo mshahara yalipvwao. Ngutsongo heshelea ukana mze wahe ngena malene, Allah, Allah. Ye mi uredjei ho dahoni, ye mi ubakisha pvanu, ye ngamdjoka ufanyadje hata ndjoka ulipva ze malene zinu. Tsi hale, wadja mwandzani wahe pvala hadja ngumlauliyo. Hamwambiya ukana bo mwana, djana tsikana mi na mndru wa hazi mengoni mwa wandru ikao wona hazi ndrondro kabisa. Mengoni mwa wandru ikao wo udjulihani haka wona biashara. Hanitsaha mhadjara. Hanitsaha nimtsahishe mndru ikao ye uriya Mnyezi Mngu. Mndru ikao ye mwaminifu. Mndru ikao yena haiba ya ufanya hazi. Mndru ikao yena bashasha ya ufanya hazi. Mndru ikao ye udjuwa isho yatsahao. Mndru ikao yena akili ya tumba mpaka. Mndru ikao yena djitihadi ya ufanya hazi ili yendelee usoni. Nami wallahi hata wallahi bo mwandzani wangu, harumwa wandzani wangu wontsi piya, ntsudjuwa mndru ikao ngena ze swifa izo eka tsi ndawe. Ye mna idjana ola haka karibu ne heuha ila furaha. Ye mna idjana ola wo uso wandiso zagaza. Ye mna idjana ola katsudjuwa ngedje. Ye mna idjana ola katsudjuwa ngwambodje. Wola mwandzani hamwesa ukana ye nguonodje, yeka hwende huonana ndawe ne patron mhadisi, huishiye izo yadjoka hamba. Ye mna idjana ola hamwambiya ukana kapvatsi tabu. Ndo ndizo hende pvo masihu hende haonana ndaye na ula patron. Patron pvo wahadisi, hamuuza ukana ye ngolipvwa riali nga ho hazini ho uliyo hapvaha. Ye mna idjana ola kadjamwambiya ndrabo. yapvo. Ye mnaidjana ola, ye uria Mnyezi Mngu. Ngamlipvwa riali 5000. Hamwambia ukana ngamhubushiro heri, rangu hapvaha husa ngawe mndru hazi. Wo mshahara haho, riali 15000. Yenda hazini, wende wambie ukana husa huparisa hazi. Ye mnaidjana ola katsudjua ngedje. Ye mnaidjana ola furaha na raha. Ye mnaidjana ola handiso lila. Ye mnaidjana ola hata le kalima la utsopveshelea marahaba kalitsuroha, ila nde furaha yalo nayo. Bo mwana, wo mshahara wahaho riali 15000. Pvwatsina le gari la nyumeni ndjo ka uhunika ili ulo djo bala udjo hazini. Ye mnaidjana ola katsudjua ngedje. Ye mnaidjana ola havurwa ye makalima, hata kalima linu kalitsuroha hanywani hahe. Wola patron hamwambia ukana bo mwana, pvanu ngawe na nyumba ya nyumeni, udjo ka udja udo enshi na we ne famiyi yahaho. Allahu Akbar. Furaha na raha. Ye mnaidjana ola toujours ngutsongo ulila, ngedjuma udumia. Bo mwana, ze riali 15000 zinu, pvwatsina wana intérêt, no wana faida udjo ka udo wahundra, eka ze hazi ngazendelea usoni. Sha hapvaha wo mshahara wahaho wa asasi, riali 15000, pvwatsina ze faida udjo ka udo zihundra, eka ze ndrongoo ngazendelea usoni. Ye mnaidjana ola ntsudjua nihwambiedje. Ye mnaidjana ola katsudjua ngedje. Ye mnaidjana ola furaha na raha. Ye mnaidjana ola yabakisha, ndo utsoheuha, he namna yakaya. Wola patron hamwambia ukana bo mwana, wo mshahara wahaho riali 15000, risa riwafikiana. Ngamdjo hunika mshahara wa mezi mirandaru d'avance, ili udo rengeza wana problème wahaho, utsodja udo tabiha mkana baraka mwanama mwandzani wangu. Ye mnaidjana ola, handiso roha matsozi. Ye mnaidjana ola, ye matsozi, yandiso roha raha ne namna yakaya. Ye mnaidjana ola, ntsudjua nihuswifiyedje. Ye mnaidjana ola, katsudjua ngedje. Ye mnaidjana ola, hazidi ulila. Patron hashanga hamwambia ukana bo mwana, ye pvanu zadjiri hindri? Ye mnaidjana ola, hapvangua ye matsozi, hamba ukana bo mba, ngamhubushiriye heri. Wola patron hamuusa bo mwana zadjiri hindri? Hatiya ila hadisi ya mze wahahe hamwambia. Patron hamuzisa ukana, ye hulipvi riali nga? Hamwambia ukana tsilipvi riali 20000. Patron haamrisha, ze riali 20000 zila zitolwa yaredjeziwa zo. Hamwambia ukana ye mbaba ngu ilo riali nga? Hamwambia ye mapesa, patron haamrisha ye maleni yala yalipvwa. Zinu nde ze faida za haina mndru mwenye urendo wa mzaya zema. Kiswa ya haina mwendza akili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvo yakana rizalwa harumwa ntsi ya kiislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvo yakana rizalwa ni maisilamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvo yakana rinikiwa malezi ya kiislamu. Badi mndru ulo na imani udjisa. Badi mndru utsuhisa twamaa pvo Mngu udjisa. Badi mndru uro Mnyezi Mngu udjisa. Angalia, epvo mwanamme ule atwaba ndrabo, yadjiheziza mshahara ikao Allah, Allah. Hau yatsufikiri ukana, ye patron ole kadjwandza mwambie ukana mba mshahara yalipvwao, ngutsodjo lipvwa ila. Sha hanyongowe roho, haria Mnyezi Mngu, hamba ze kweli, Mnyezi Mngu haka udja yamlipve zila. Angalia mengoni mwa ze faida za unika mwana malezi ya kiislamu. Ye mnaidjana waye, kadja subuti yaheziza mze wahe hadisi. Ye mnaidjana ola kadja subuti yahimilia mze wahe. Epvanu bo mbaba ze mali zinu kauzipara uzifanye. Bo mbaba ze mali zinu watsunambia. Bo mbaba hudja huntaja lini? Bo mbaba hudja unangamize mna koforo wahangu. Bo mbaba epvanu pvahanu ngamdjo ka ufanya. Ngamdjo ka uloladje? Bo mbaba ye pvanu ze mali zinu kauzipara uzifanye. Bo mbaba ze mali zinu zende daho. Pvanu pvahanu ngamdjo ka uloladje bo mbaba? Kwa mna riali na kane tsimrenge tsimtsani size maleni. Eze mali zinu ngamdjo ka uzihundra na ulipve maleni yaho bo mbaba. Nambie, apvaha ngamdjo ka ufanya. Ko ngodjo mba mshahara nilipvwao. Ngodjo hina mna nilio. Ye ngamdjo ka ufanya bo mbaba. La wallahi. Kadja subuti yaheziza mze wahe hadisi. La wallahi. Kadja subuti yazifanya. Hauka ngudjuo ukana, wo usilamu urambia ukana, ze mali zahatru izo zaho warizaya. Ngudjuo ukana mengoni mwa ze sibabu ikao, Mnyezi Mngu ngudjo mwafikisha harumwa ye maesha yahahe, ndo ukana yarendo wa mzaya zema. Ngudjuo ukana mengoni mwa ze sibabu yadjo ka undjia mbepvoni, ndeka ngurendo wa mzaya zema. Ngudjuo ukana mengoni mwa ze sibabu Mnyezi Mngu yadjo ka humsahilisha harumwa ye maesha yahahe harumwa uhayati unu, ndeka ngurendo wa mzaya zema. Ngudjuo ukana mengoni mwa ze ntsonge za Mnyezi Mngu yadjo ka humwafikisha harumwa uhayati wahahe, ndeka ngurendo wa mzaya zema. Ngudjuo ukana eka katsurendo wa mzaya zema, bahi ngudjo kana maesha masongefu harumwa uhayati unu. Ngudjuo ukana yerendo wa mzaya zema, Mnyezi Mngu ngudjo mwafikisha harumwa uhayati wahahe. Ngudjuo ukana yerendo wa mzaya zema, Mnyezi Mngu ngudjo mfungulia miwango ya heri. Ngudjuo ukana Mtrume, rehema na amani, harambia ukana haina mndru mwenye usahilisha mndru ikao nge harumwa tabu na mashaka, Mnyezi Mngu ngudjo msahilisha zahahe duniani na akhera. akhira. Kadhalika ye mdru mwenye usahilishe ye mzaya. Kadhalika ye mdru mwenye usahilishe mdru yadja naye. Ngudjuo ukana ze mali zahahe, izo za mbabahe na mdzadzahe. Ntsosa za haina mdru mwenye unike mwanahe malezi ya kiislamu. Na ntsosa za haina mdru mwenye upvehe mwanahe shioni yende yasome dini. Ntsosa za haina mdru mwenye uhimile mwanahahe na humtriya nvuu ili yasome dini. Kiswa za haina mwendza akili. Wallahi nganimwandzoni nyontsi piya sibabu nde Mola. Salamu alaikum.